Sa Apolo nga sugador iti natiliw iti sitio Binaybay, Barangay Agaman, Bagawayan, aga po iti panaglupada. Iti niwayat nga banang verifikar iti biyang iti PNP kalpasan ti panakawat impormasyon na aktuan digito'y manariman iti panagtupada iti nakamat nga lugar ket saan nakataray dagiti adda iti nakamat nga lugar. Naala kadakwada iti sa Apolo si Biagamanok kaparapalot may isang masapay nga natin manok kung kasamatin siyam nga piraso iti tadi, pito nga plastic ti skateboard, ken masapay nga sharpening tool, ken masang gaffer set, ken talo nga cage box, masang sling bag, ken kwarta nga agbalor iti agdagop iti 11,340 pesos. Idol Bernard, ti inventaryo ket nakondiskar gitoy ababa lang iti suspect nga naktuan iti panagtupada iti nakamat nga barangay sisimot lang ngunit reklamo ti piskal kontra iti panagsabong dagito na nakamat at 10 nga individual iti ili ti Bagao iti probinsya ti Cagayan. Idol Dennis Gabriel Alitio, Tatak, Aramen.